Sarupothar la pendiopani konsensi along Kongres atum chingrum si Japralang suni hrupathu aklam along cherok tok amai ke pamanpon. Jacob Rongpi kisode abang pupen sikit selang jiapant Karbi Longri Abirta Council CM Dr. Turam Ronghang pan kerap pacuhang. Surupothar konsensi Kongres klembang pula pendiopani Kongres klembang pu atum chingrum petpen. Jangmi ni pa ingkorai hini arni surupothar konsensi palupon angkang nihrupathu aklam along Kongres atum cherok tok amai pamanpon. Blok Kongres tu namai pu Rokesor Teron mensi labangso amai charipon. Labangsuk cherok tok amai along aluhi manpen Karbi Longri District Congress Committee amai pu Sumronghang. APCC in Church Karbi Longri Gulab Soikia. MLA Abarim Klendon Ingti. Karbi Longri District Congress Committee dunamai pu Asuk Teron. Konchun bang Satra Teron. Lapen Surupothar lapen Deopani along Congress klembang pu bang piatum Chitongdut. Nili APHLC ben kachi anangkok atheki kedam tang MLA kilik ehut JI ka tharapan Karbi khaipan ahok pen leka chenghon kalipu ang theklongsi APHLC ben chi anangkok lopusi APHLC along a founder secretary Jonathan pen perangke thengno ningjepon si pen kewang nangkok pu alam the nangli nangkarju alam thegela ahok lo APHLC pen kewang nangkok athe bang ke nili hadak arlo alam kachini ateng nili ese founder general secretary ateng pen ke langdun ke hadak khelam longri alam siksidul alam kaningje arong homusto tin kado kabe kaningje to rat ke ahok si tin lo lapen hadak aron ateng si kaningje lo labang ke jokta ahok si tin lo lapen ahok si pupo si tameto nang likhe phan jong si kar jab a party binong lo pulo tangte pini ahok pet atuar peklang tek nei mate nang lining jet chot bang ke lake khereng re dei mate la si khereng nangi pulo tangte nang li akama mu ta peklang tek nei la pe nang li pichun pi thek ala so ang thek peklang tek nei pulo hera da phan lasi non election nang le liang ko pen alang le tum ba election non nang ke le apor sitame alang le tum ka chisi ka bang ke lalo siksi dulalam itum jong si siksi dulalam cherai re longri cherai re pulo tangte khevir de pu khe kivir de jia bang ke lake alang le tum le adai kali gele kar bisulang dora chini mati lase lahai kato kabe lalo lapen nili isia bangke election ahut MP election ahut kado kabe ke claim ke dam arlo mesen kalitet laso jok sin nili ahok peda bangke alang li phan pulo chingwai chingsai pen sita me alang li kroing tungte lase alang li bangke non ruling sarkar along pensi arlo bangke tangka en lo lake ahok peda lam lo jeda tangka ma Kedam tang apor hut nili ning hang penle BJP long chpok dun kali sai jok jay pen sinili BJP long chpok dun ang koklo pusi abarim SAD minister Karbi Longri District Congress Committee amai pu sumrong hang pen phrangke thingnu ningjepon sangti hidi pen present terang Karbi Longri Abirta kamak harman development kamak harman kili atangkang bo dahil non aba kam ki klema mo tek dam long dak si pangbar dam melu on ma ke claim ke dan ke claim itu ini tulang ma kiban ji nakar biarat tum apisum ma anak ki joy do ji dalam BJP sarkar ko bonglo putte labang su kata kan ji ma non central government atum state government atum apen Karbi Longri Autonomous Council government development akam 30 department of development akam ana bang mangke na Karbi Longri Autonomous Council kachari atum bansi arbu kepe CMEM council long kacherai atum apen non council kacherai ke BJP government BJP party tum si kasolai kachari kasi na kachari atum apan
le arju dam lo bala lang dam lo lo ba ki dam lo lo te theklong po lang tum on development akam claim lo kan ge asi theklong dak lo ili tum Karbi Anglong ara ta moni tum ke tham chot alam pe na gali eme khini pen che theklong lo ra dim pina apa damun dat bangun dat claim on dat adim apa che char dam et nai onta ke chong thui ke pamang hu pena joine si ando ko be development akam ta tiko pro namasi ke claim kidam de da thanat asima be pin Lakhain ko rapon nilip emasi konsensi parlopon chutiana ram terang aronglong elephant corridor along kedo Jacob rongpi kisu kecelang jepan Karbi Long Thomas Council chem turam rong hangpen kerap kachang kedam tang bhomkuru oni koila mati pen methang ahem kechewang bomahut kupai kelang nu bait pen ahiring tangrak an kachingkoi tong sikot pen nilip block primary health center along si kecelang jepan cheponlo bonta dakhiun elopu pen ajoksi Dipu Medical College and Hospital along si kecelang jepan cheponlo Dipu along si kelang hut angtar kelong abang ki aputar loglong abit thai olo la siladak marki langun elo mati Guwahati lampat Debapur an leche ponoi pusi Dr. Tumpen puthat pin khat pontu la sinon abang ke Guwahati lapen Dimapur rong spian si kecelang dam ji aphan bang ke isi ke mata ki sunga sonsi dokoglo athema tangka ariding along ke sky sita avedlo la si kecelang dam ji aphan Karbi Long Thomas Council CM Dr. Turam rohang pen nangra bek thapusi Jacob achor pen kachunuri Lapen nilip local MAC Probeto rongpi Bogojan MLA Dr. Numor Mumin atumafan sabi nang ravek thapusi chunri pontu Lapen jong si komani abang phubang phiatum ningki mepen kerap dunchi ninghang liputang ri account number 742301004561 Lapen contact number 6001881477 along Humri Ignon Ini kami soal lah hello, kisah dari bang, ani si bersebut Sunday ani accident am delo si na da blok stamini tamci ponno la un ede pena pot akon di tuan stamini tamci ponno na di tuan ce ponni pan stamini tam thak bi an stamini ci yor pen to han dan ce ponno tam han non ki gatian si ni tam na kuthulo gati ce ponji phanji tam tare deng long thang na ta delo la si Enggati pani pancing tenta kejai wana be pena pot la si non ke sar te ram hang sa chining rila la pengki ti geding la Karbi Anglong em tom han asa me tom han kerap hang si ni chining rila Pardon, piti atum pan semi chuning rilo la non mili ki chuning ri kang tung ke kisu mili bong alang di pani si accident de lo la si la kisu si ki chilang ye pan la ke thegi ding tum pan chuning ri kang tung a thege ni tum non alada di fudam lo la si labang so alada kado kave si chilang etpen labang so arijol klang lo la si labang so arijol tengke arie are pita son chebeng lo ho ke ang parke la phuta aviro klog lo la si ke non bangge nil tum phan star tum nang ku operation nei pu si nang ku klog lo ke la si labang so operation je phan ge ni tum kado kave ni hem ni res tame jo ave la si di long le chi yor nang ta ave la pen Chinong vi hai du chi yor lo la chi yor la pen la di khusi chi lang lam lo jenete ne mi ma pulo mi de lo ada pen un de lo la si sa aning ki mena tuli ram rong hang alang li pan sami chuning rilo la bang so asi ki chi lang pan nang rab din thap sami chuning rilo la si kado ka vila ladak Karbi Anglong ki the ki ding tum han an sami la bang so asi ki chi lang pan kang hon kang jin so pen bang so asi ki lang pan nang chi rap nang chi tu dun thap si ni li hin pen nang chuning ri lo